Hello comrade, basi nkhani pano ndi ya Samuel Wawa kuyankhula pa nkhani yokhuza ndi paja amayi Chilima kupanga launch Chilima Foundation ndiyebe kumene kwayitana Dr. Lazarus Chakwera ndi anthu ambiri akuyankhula apo ndi Samuel Wawa nayenso ndizoyankhula. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Yes, comrades, good morning, and how are you, everyone? No, comrades, thank you very much for your numerous calls. My phone in them kuimba tunkhani ya Mary Chilima ndi Chilima SKC Foundation yomwe atapangerero launch kulilongwe. And so many people mukudandaula iya ibanja president achakwera akupita kumene koko ngati guest of honor whatever. Let me tell you, comrades, nipovuta kwambiri, we should not blame the Chilima family for what they have done or what is happening surrounding their foundation. Of course, I was supposed to be there. Koma ngoti Nelson ndiso national ma commitment ena koma ineso kanaka kumene kucha. But what you have to understand, it's not the Chilima family inviting the president. No. Nde tikokhanga tikula kusazinto. Of course, palizambiri zola kwika mena nenera. Ifeyo tingoona behavior chabe ya Chakwera. Kulonchiko zimene atakayankhule ngati kukakhale kuyankhula. Let's wait for the speech. Koma kupita kumene kuja. Ambiri amene akupita kumene kuja, anthu onse amene akupita kumwambo umene uwu aperekako tindalama. Kaya kuti 100,000, 200,000 mpaka 300,000 kuti ukakhale nawo pa mwambo umene uja. Because it's a foundation. So foundation imakhala ndi fundraising. So we don't know how much money Achakwera apereka to the Chilima, to this function. So the more you pay money, the more you take charge of the situation. So ngati a president mwina na also zakuza kuti na also apelekeko. Short naona they advertised. Kanapanga advertised. I mean the launch was advertised sometime back. Kuti kuka launch ya SKC Foundation. So ngati a president ali kumene koko. Nje kuti na also apelekako ndalama. Yokalowera kumeneko. Unless a president sana apeleke ndalama. Koma ngati foundation, tenti ipase ule ngati foundation, because they say it's non-political. But we want to see who is going to bring politics into this thing. Ata pitise politics kumene koko ni ndani. Shua olede, Achakwera, and tukwaroza zara, boma la Achakwera, la MCP, boma lilipoli, president wa Achakwera. And ambiri nisiri for kutira. Even myself, sini no kutira kwa mbiri nikamona Achakwera, coming close to the Chilima family. Ali yense muntu wa moyo, organizer, pa umuntu, Achakwera kuyandikira kubanja la Chilima aliyese muntu amakhala okaika chifukwa kukaika kwa kunamba ivi mweni wake asana mwalire Achakwera timakaikira maga bophwanya nkhani ya mgwirizano uja. I think I've been saying this for some time. So panopa Achakwera is first time since maliro ajata ikidwa to come closer to the Chilima function family or family function yomwe launch ya zimene zitachitike lero lizo. So it's a fundraising, more of a fundraising thing. Ichichi chokhuza lero lonchi chokhuza chikusakata ndalama. Anda kubanja advert anena kuti it's not politics. Even the achipani cha UTM, I'm told agurama tikiti. And no one is going to put on la gari region, the gari ya chipani. Amena kufuna apita kumene. Koma dife ya Malawi tingo ika maso atu. Kodi ndi angati omwe afuna thandize foundation imene iyi. Ngati a president ali anthu amozi omwe afuna agula ticket yokalowa kumene kuja. I don't think that is a problem. And we cannot even bring politics because of doing that. I'm not favoring Chakwera. In Chakwera, I will never favor him. And I don't see Chakwera kuti the president yemwenene ngenero kuti ndikumugomera. Kapera ndikuchita emantha. I don't fear this president Chakwera. Chiwatina mpasa vote kauta akhale president. Ndiye muntu wampasa vote ungaopeso ngati. Achakwera siti kuwawo payai. Koma behavior yawo zimene zakazi upenga mbuyo Chilimale wa moyo mpaka kumwalira. Achakwera sana tisangalase yai. Apart from kulepera zambiri komanso mmene maliro a SKC anaendera Achakwera ngati msogolo wa ziko sana tisangalase. Therefore, ambiri ndifo okwiya tikamona Achakwera aubwera closer to the Chilima family. Koma apapa, the family advertised about this launch. Therefore, tisayankhule kwambiri yai. We should not talk too much. Koma tione
Kodi Chakwera akapita kumene kuja iziti akapanga ndale sho ndale tonse timaziwa ku Malawi ndale za MCP mukuziziwa MCP nthawi zonse chilungama machiona icho koma makhotesa tiona zimene Chakwera ngati atakayankhule tingotchera sho asiku ija sitingali sitibwereso mbuyo yani lero la Chakwera aupita ku function ya SKC therefore tentione kodi Chakwera akapanga ndale kodi Chakwera akayankhula ndale. That's it. Koma mwambo huu si wa ndale according to the family. Who is going to bring politics? Lero kapena upopita kumene kuti Chakwera pita ndi ndani? Kodi amene akupita nawo sapereka ndalama. So even a bodyguard wa Chakwera must pay. Even a minister wa Chakwera must pay. Kafi kolowera mene mwe. Koma ngati alapita meja ndi anthu awo omwe salipira china chilichonse, that is politics. Ndiye ndibwira Chakwera sepiteko. Koma aliyense opita kumene kuja kaya bodyguard alipire ndalama. Ka messenger alipire ndalama. Osati Chakwera apite kumeja ndi anthu awo even a intelligence achani Chakwera uchapite ngati Chakwera Lazarus Chakwera. Asapite ngati msogere wa ziko Chakwera kumene koko. So foundation imene iyi iwo akachoka pa mpando pa September pano pazabwera msogere wina mwinaso azasika support foundation imene. Foundation ya SKC yikhala moyo wonse even amene chilima kulibe foundation imene ya ku family. It will be there for long than the politicians of the day. Mwambo chimene chikupanga lero in foundation ya SKC it will live longer than the lifespan of a president ali mpando, than the tenure of office. Mwambo huu wa chimene apanga kwa chilima ichi chikhala Malawi history. Ifo titamwalira ana kwa chilima azapitiriza azukulu ake a SKC chimene chichi azachipitiriza. It's like Rockefeller Foundation, just like Coca-Cola. Coca-Cola amene namba kupanga Coca-Cola makola wanafa kalikali kwa company chikuendabe. Chimozi foundation ichi cha chilima ichi. SKC Foundation. Chipitira moyo wake ife tonse andale onsewo zakhala kulibe. Tonse kumwalira chimene zakhala chilipo. So president Chakwera akamapita kumene kuja inde upresident akhale nawo. Koma apite kuja ngati Lazarus Chakwera, not as president. Inde upresident ukhalapo. Choti msogole nditu. Koma mumtima mwawo apite ngati wowo paokha ngati munthu. Osati kupita meno jakuti akapite mashaini awo kapena anthu amene amanamiza maboza apite sina function kuja kumaoneka ngati madolo dolo ndi amene anamwalirayo. Komanso dolo wankulu ndi amene apanga foundation imene iyi. Chakwera ngakhale ngapite kumene kuja eni yake panopa tikamati anthu eni yake ofunikira kwambiri ndi eni yake akwachilima. Mwambo huu lero onse opita meno even Chakwera akampita meno ali pansi pa Chilima family. Therefore the Chilima family tisakhuza kuti kapena anakwisa chikana panga advertise amene afuna gule matikiti agule kuti akalowe kumene kuti. So Chakwera mwina agula mamiliyoni angati matikiti agula miliyoni angati komanso mwina agula anthu angati is part of fundraising for SKC. So sadali nawo kwambiri Chakwera lero tieni Chakwera azisisa kukhala pansi kwa Chilima family kuti akapange nawo attend foundation yofunika kwambiri m'Malawi muno ndi imene anamwalira anzathu ja SKC. May so keep rest in peace. So ambiri mkudandala amene zodandala zimatitaisa timing. Inecho ndifuna ndione the behavior and the presentation or the speech that Chakwera is going to say. Akayankhula chana Chakwera. Ndiye zimene tekankhuleko tikazi watu anapita kumene uja anapita mene uja kungoti seweresa Malawi. Sasa anapita ndi mtima wonse anapita mtima wa ndale. Ndi pamene tekankhule pamene popo. Nditi comrades, good morning. Like, share, Malawian cameras, right.